Beturongo mboyangai namoira ruo rore rore jesonire urario osone ngwataniro yaunene igoro miathithire makaniva nandurererio abe mareithagia thuri na atumia othe tu asiana siange ngoro ciendeire nama thore Jesu biro oro yake endeire nandaroro keoire tongora yai andondo rusianyu na medie auringu utare na idere emiriro mweko guonama mokae ogombe yaunene na ndebaga erukurerio aijwe mwerinde ithie muoyo igwa imegambo yare ithimo mienama winyie mwathe kingai witũ nĩaregaga gwĩtĩkia etĩi wega wakia itĩrĩria God bless you so much. Nagaya mwike wega tugithii na mbere.